Omo tong YTF Foundation Day. না, না, ওই জায়গায় করলে দাঁড়াইতে ওই জায়গায় দাঁড়াবো তো, এনে দাঁড়াইলে ঝামেলা কি হবে? Tumi kok khaimi se khaimale tini. Bono phaidi sanai masa. Abo wngkha chini 17 Golaghati Bidhan Sabha ni bisingo kalaijak chini Pathaliaghat VC, Dewan Bazar o kaisa tungmani, jotono saimano koyekdin belai khe tungkha satung. Hwnkhe aboni no tini wngkha chini Tipra Motha Sikla Songothon YTF ni achaimani sal, Foundation Day. Abono rwgwi no chwng tini o tungmani no jara jara lasinai rok tungnai nung tei hwnwi sorbot khai kharikha tai mopholo. Jate bini sori thamnang tei baksa leng phaimani aborokno twi kaham, mane twi kaham tai thanda abo khe khaina bagwi chwng tini o program khaijakmani. Khe aboino tini ektano chini nahamung kutung jotono sio, belai khe tungma bagwi sak derai mano. Amo kheno chwng ORS akhe mix khaiwi sori thandak naijak, sori energy manaijak, amo kheno chwng mophol bai khe chwng akhe lukurokno je thanai, lasinai, school, office, bagwi chwng bono. Agi to saimaya, taklai belai khe tungma bagwi chwng tini abo step najakha. Hwnkhe phainai salogo bo omo kheno chwng step nanai jate public rokni jeba hachalni phaio laisuo. Hwnkhe borok twi rok tung phano kutung thango. Hwnkhe jai o jorago twi kaham manwi hwnkhe sori teibo hamya wngnani chance tongo. Omo hai khe je satung, sunstroke wngnani omo hai bo bisi sombhabona bisi. Hwnkhe abono katina bagwino chwng omo hai khe jara khe ORS jate gongnaijak, sorio energy manaijak, kaham wngnaijak bagwino chwng hai khe khai tongno, hai khe omo hai nukya. Taklaino chwng omo hai khe step najago. Phainai obo chwng omo hai kheno je procedure onujai lukurokno bahai khe chuba khe chakhongnai, abo onujai no chwng khainai. Eko twini logi chwng saimano jotono o jorao sosa, momphol, aborok chari khe sori thanda wngo. Khe o tungma jorao o sori thanda khaina bagwino logi chwng momphol bo bagwi chanani chwng bagwi. Oro to chini Golaghati chini assembly khopjak jaga chini oro tongo borokni MDC Umashankar Debbarma. Haikheno tei kwbangma YTF ni leader rok tongo, borok gwnang Bablu, borok gwnang Juton, haikheno borok gwnang Omjit, omo hai khe kwbangma borok gwnang Rothin, borok gwnang chini Moti Debbarma, tei o boni chairman borok gwnang Nondu Debbarma, omo hai kheno TWF ni borok gwnang chini Dina song, omo hai kheno chwng joto miliwi chwng o jaga chwng o bangma jaga chwng bak.